Tong so talean hata pasu-pasu panggabean tu raja ni anakhonta, jolo marujo hita masirenggetan di angka hata manang na ise hita pasahathon hata na uli, hata na denggan tu raja ni anakhonta. Tarsongon i ma di hamu, di hamu angka na saur matua. Mauliate ma di hamu, di anakhonnami sude pomparan ni Ompu Sampuran. Mauli tulang. Nunga dison hami hula-hulamuna, hula-hula sijalo bona ni ari, parjolo, paduahon, patoluhon dohot naek-naek. Mansai las rohanami di ulaon sadari on. Bereng hami do ulu ni ulaonta jala las roha tiur ari di bagasan sadari on. Molo na sogot binereng hami hula-hulamuna, ro do songon na ganggu, boha do nuaeng ulaon ni anakhonnami. Alai ma mauliate ma, toho do hita na martuhan, tapasahat do ulaonta on tu Tuhan i. Laos songon i ma sian hami hula-hulamuna na ro sian Purba Sinomba dohot saluhut hula-hulamuna sijalo bona ni ari. Huboan hami do eme na marlundu manang parbue pir na jinujung ni inanta. Anggiat ma tu joloan on las rohamuna i laho manganhon. Molo tung boli pe dipasu-pasu Tuhan ma na niula ni tanganmu di huta nang di balian. Molo tung lompamu pe mokmok ma hamu laho manganhon i. Laos songon i ma sian hami hula-hulamuna. Huboan hami do ulos na ginjang sirambun rambu tu hamu saluhutna anakhonnami. Molo sian hami hula-hula Purba Sinomba, sada ma, anggiat tu joloan on di hamu pomparan ni Ompu Sampuran, asa tu sadana hamu, sada tu dolok tu toruan, laho mangula angka siulaon hombar tu lomo ni roha ni Tuhan i. Laos songon i ma nang unang ma manang na songon dia pe ulos na naeng sipasahatonnami tu hamu. Pinta-pintanami ma i, dalannami martangiang tu hamu ianakhonnami. Anggiat di pudian ni berenami on tu gabena jala tu horasna hamu tu tingki na naeng ro. Asa dohononnami songon na tua-tua: Balga ma tiang ni ruma, balga ma tiang ni sopo. Nunga gabe berenami on, sai tu gabena ma hamu angka na umposo. Saur-sauranami hata na tua-tua: Eme sitambatua ma inna, parlinggoman ni dengke na mokmok. Debata do silehon tua, horas-horas ma hita saluhutna diparorot. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Tung pe annon pasahat hami ulos na ginjang sitorop rambu. Sahat ma hita tu panggabean, saur ma sahat tu parhorasan. Gomgom hamu ma na uli, i ma sidohononnami sian hami hula-hula. Pasahat hami ma tu. Mauliate ma di hamu raja ni parboruonnami. Di ulaon saur matua ni laengkon, sada do rohangku laho patupahon. Anggiat ma marhite sada ni rohangna i tubu angka pasu-pasu di hamu tu joloan ni ari on. Asa marhite sian i ma nang di haroronami tu bagasan tingki on. Tongtong do huboan hami eme na marlundu, molo tung na panganonmuna pe i, ba sai tumokmok ma hamu. Molo tung na gabe boni mainonmuna i, sai marlipat ganda ma parbue ni tu angka ari na naeng ro. Laos songon i do nang ulos sitorop rambu. Di hamatahonta i memang ingkon sahat do ulos sitorop rambu i di angka na marhula marboru. Jadi annon tung songon na songon dia pe ulos na naeng sipasahatonnami, horas ma hamu raja ni pamoruonnami. Horas ma nang hami hulahulamuna na sian Lumban Tongatonga. Jala torop ma, sada ma ulos na laho sipasahatonnami tu hamu saluhutna raja ni pamoruonnami. Songon nidok ni natuatua ma dohononnami, sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Nunga sahat dipatupa hamu adat partuaon ni laengkon, saur ma hita sahat tu panggabean, sahat nang tu parhorasan. Botima. Pinasahat ma tu hahadoli. Gabe ma jala horas loloan na pasahat hami, papir tondi ma i di hamuna saluhutna pomparan ni boru nami. Angkup ni sipir ni tondi raja ni boru, huboan hami do ulos mangulosi anak mangulosi boru ma i di hamuna saluhutna raja ni pamoruon. Asa horas ma hami hulahulamuna na pasahathon. Horas ma hamuna manjalo, huboan hami do sada ulos. Na uli, tulangku. Hamu ma na mangatur hasahatanna, mauliate ma. Jadi molo sian hami hulahula Sibomis, sada ma ulos. Las ma rohamuna, las ma dagingmuna, Tuhan Debata ma na tongtong manguloshon dimuna. I ma hata sian hulahula. Na uli, tulangku. Bona ni ari, opat ma nuaeng hasuhuton ni hulahulanta dison. Na parjolo tu pomparan ni hahahang on ma, anak dohot boru. Sahali manjalo ma hamu, i ma na sian hulahulanta tulang von Purba Sinomba. Na paduahon tu pomparan ni ompung siangkangan, manang na mewakili abang on, ho ma ate, ala ho nama na mangolu. Baru masuk ma tu parlumban tongatonga. Baru masuk ma tu hami pomparan ni ompung si nomor dua, Ompu Jasper. Ba hami na sian Lubang Pea ate, tulang. Baru. Naeng manortor ma hami. Asi ma roha ni Debata, damba ni na madong i. Asa marmula gabe, marmula horas. Asa jumpang sadokah ni natuatua, jatu mulamula, jatu mula tompang. Pandamang ma di hami gondang mulamula, las padomu ma tu gondang somba. Mauliate ma di hamu parmusik nami, alai tong dope mangido hami. Naeng marliat ma hami manortor. Asa liat panggabean, liat parhorasan di ianakhon nami. Pandamang ma, las dison ma hami pasahathon ulos. Ulos na ganjang, ulos na marmata, sidorok na boi. Pandamang ma musik na hombar tusi. Hula-hulamuna, Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Horas ma hamu saluhutna boru nami. Horas ma hami hulahulamuna, pasahat hami tu hamu. Boi ni tangiangmuna i marlas ni roha do hita hami, hami tulang nami. Hami pe las ni roha nami mangido hamu angka tulang nami saluhutna. Simanjuntak, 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 Simanjuntak. Tangkas ma hami pasupasu ni Simanjuntak, luar biasa. Jadi alani angka raja nami, raja bolon. Dihuti hamu do angka parbue pir i. Dalanmu laho mandapothon hami anakkonmuna. Asa pir ma inna pongki na hubere ma pansalongan. Pir ma tondi nami angka ianakkonmuna. Luju-luju ma nang angka pansamotan. Ima tutu. Raja nami, rajangku, angka tulangku saluhutna. Tung di tonga-tonga ni alaman on pe hamu angka tulangku, hupisoi hami. Hupasahat hami pasituak na tonggi, na hupiso na ganjang tu hamu raja nami. Didok natuatua, ndang suda pulung na pulung so sangkut do i palia. Ndang suda patupaon nami adat dohot tubu tu hamu hulahula nami saluhutna. Nang pe sipatupaon nami na sisali angka raja nami. Tangiangkon hamu ma hami angka ianakkonmuna. Asa anggiat marmiak tano siulaon nami. Dipasupasu hami na tinggal di huta. Dipasupasu hami na tinggal nang di angka pangarantoan angka raja nami. Raja bolon, las dison ma hami. Pasahat tongtong pasituak na tonggi, otik na sisali tarpasahat hami. Tu tonggina ma partingkian nami angka ianakkonmuna angka tulangku na basa na burju. On pe naeng borhat ma hami laho maniuk-niuk hulahula nami di hamu parmusik nami. Asa borhat jo hami laho maniuk-niuk raja i hulahula nami. Bona ni ari nami, baen damang ma musik na paksi, baen damang ma na uli. Mauliate ma di hamu saluhutna raja ni anakkon nami. Tanda do hamu anak ni raja, jala na tangkas marroha. Nga ro hamu mangido hami huhut manomba hami saluhutna hulahula nami, hulahulamuna. Dipasahat hamu tu hami dalan palas roha nami, na situan nami. Na songon i piso na tajom, piso na ganjang, las dohot jambar juhut hombar di paradatonta i. Asi ma roha ni Debata, singkat ni dipasahatmuna i tu hami, dipasahat Debata ma angka silas ni roha di hamuna tu joloan ni ari on. Jumpang songon didokkon ni natuatua, dipatikkon hujur ma di julu ni tapian. Ia tusi hamu saluhutna mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Laos songon i do di hamu parmusik nami. Asa sahat na uli, sahat na denggan sisahathon ni Amanta Martua Debata di hami na marhula marboru. Asa jumpang songon didokkon ni natuatua. Asa sahat na uli, sahat na denggan. Tinahu ma mual tio, binahen tu pamuhatan. Bahen damang ma gorga sitiotio, laos padomu ma gorga hasahatan i. Bahen damang ma na uli. Pasahat hami. Na so kain borguna. Alai hurang singkop dope hurasa. Ala tangkas diboto hami, laho lobi haha nami, parboru sonak boru na matua, dongan parsibongis. Parboru hami, asa singkop hami so, molo hami na boru na poso ma. Asa hami so, di hami na maranggi, di pamoruon. Di hamuna dongan nami boru. Tarlumobi ma boru ni tulangta ison, hulahulanta. Adong do haha nami parlobu sonak dohot parsibongis. Alana hamu do na pasahat hami. Mauliate ma nang di punguanta di bagasan ombas on. Laho parsaurmataon ni punguanta on. Di hamu raja nami, mangatak hami ison saluhutna ianakkonmuna. Hombar di parjongjong nami, tung pe songon i hami. Torop do hami na borumuna, ibeberemuna. Alai angka di angka partingkian, sai Tuhanta ma na mandongani. Boi nian di bagasan las ni roha, di laho di partuat ni tungganis on. Raja nami, raja bolon, nang di hamu saluhutna angka tulang nami nang bao nami. Hombar di partuat ni tungganis on, pajoloon nami, na turut do hami berdukacita di paninggal ni tungganis na tahaholongi on. Sidohonon nami, raja nami, songon hita na marhula boru, sisada panjaloon do hita di hata pasu, hata gabe na pinasahat ni sude na mangkaholongi hita, tarlumobi hulahula. Dison hami jongjong na padopadop dohot hamu saluhutna, raja nami. Songon dia pe hombar di partuat ni tungganis on, sipanambori do hami di hami pamoruonmuna. Anggiat ma antong di sipudian ni tungganis on gabe manunggalhon sangap, manunggalhon tua on di hamu hulahula nami nang di hami borumuna. Raja nami, songon nangkiningan i, dijalo panjalo do hita hata pasu, hata gabe sian saluhutna na mangkaholongi hita. Hami borumuna, na ro do hami marhabot ni roha di partuat ni tungganis on. Asa hata gabe, hata pasu nang sahat tu hita saluhutna, manjangkon ma badanta di paninggal ni tungganis on. Nang sude hamu angka tungganis, tulang naposo, nang angka inang bao, saluhutna na pardohi di hamu tutur nami, hulahula nami. Sisada panjaloon ma hita, anggiat manjalo daging nang tondinta di sipudian ni tungganis on. Asa songon i pe hata na boi tarpasahat hami sian hami borumuna saluhutna, ibeberemuna. Horas ma hamu hulahula nami, horas hami borumuna, molo boi. Andorang so tu tarap be, apala dison do simatua ni boru tangkas. Simatua ni anggingku si Ayu, pasahat ma tu damang. Mauliate ma di hita saluhutna. Didungkon dia ma las do roha. Molo tung sada silompa garu ma hita, dua silompa ulu, sada pe na ampat taon. Sude ma, sude ma. Gabe jala horas. Adong sian ho Simamora, ande na mangalap anggiku si Ayu. Ande anggiku ma otik tu hulahulanta dison. Dison nama kesempatan mandok hata. Dison hami dohot angka haham, angka, ia, bendam. Saluhut boru, mandapothon hamu raja ni hulahula i. Tangkas ma i, di siala naung laho natuatua, i ma apala simatua. Marhum Tuhan i. Ndang tarbaen ahu sebenarna ndang tangis. Sai hutahan do nian. Pocok di rohangkon. Setiap ma di hamu di hulahulangku nian di tingki maracara keluarga. Rap do rohangku mandok hata parpudi tu hamu, tu hulahula, tu simatuangkon. Alai ito ma, di tingki mangolu, diboto simatuangkon do aha na di rohangku. Jala tangkas do, jala boi do dohononku, na burju do amang on maradophon hami boruna. Jadi on pe songon hata na uli, dohot hata togar-togar, hata pasu-pasu na uli pasahat ni angka hulahulanta. Sai anggiat ma tutu i boi sahat tu hita, tarlumobi ma tu hita angka ianakhonna. Pangidoanku di hamu saluhutna tungganingku, songon dia pe, molo songon na spesial ni amang on mamereng hami boruna, khusus hami. Songon i do na dipangido hami tu hamu hulahulangku. Dalam artian, ingkon tong do bahenonmuna tu hami, tarlumobi tu ahu, sada tantangan lae, sada tuntutan tu ahu sandiri, asa boi ahu songon amang on, songon simatuangkon maradophon boruna on. Alana molo so dibahen hamu do songon i tu ahu lae, berarti ndang holong rohamuna tu ahu. I do sipangidoanku tu hamu hulahulangku. Jadi di na laho borhat pe amang on, pos do rohangku. Tulus do amang on borhat. Horas ma sahalana. Manang hita saluhutna angka pinomparna. Tangiangnami di hamu hulahulanami, ganjang ma umurmuna. Sai tu sadana ma rohamuna tu joloan on, songon angka tangiang dohot hata ni angka hulahulanta saluhutna. Asa sahat pangidoanta, asa boi las ni roha hita tu joloan on patuduhon songon dia denggan basa ni amang on uju di ngoluna. Jadi tung pe nuaeng adong diboan hami saotik. Lae hulahula, hamu saluhutna, ba las ma rohamuna. Otik ma nang godang on. Tong ala ni tugas, tong ala ni holi. Sai anggiat ma di ari naeng ro, tamba-tamba di hami angka pasupasu, las ni roha di hami borumuna, asa lam boi patupaonnami lobi sian on tu joloan ni ari on. Songon i ma hata siboan on. Horas ma di son, hita saluhutna, mauliate. Mauliate. Dison pinompar ni tulangku Ompu Dana. Nangkin di acara keluarga nunga mansai tangkas. Sian boru, sian bere, hami mandok hata tu hamu. Sandok di saling peneguhkan ma hita, angka pangkobasinta. Molo pe nunga marujung tulangku, adong do hamu angka tulangku dison. laengku manggantihon posisi di ibana, mangoloi hami angka pamoruonmuna, borumu, angka na bisuk tu hamuna pesta. Jala anggiat ma adong di hami angka borumuna, ibeberemu, asa adong ma nuaeng mangoloi hamuna. Olat na tarbaen hami. Alani i rajanami, naeng ro hami manaruhon aek tabar na loja hamu mamungka marujung ni on tulangkon, asa gabe pasombu uas ma on. Na loja hamu na piga-piga ari on sahat tu nangkin laho mangadopi angka hula-hulanta. Jala molo songon dia pe annon haroromami marhite anu tahe, tampe-tampe tahe do tahe. Las ma roha. Tangiangkon hamuna ma asa lam ganda di hami angka beremuna. Nang pe pandita au, molo tulangku, molo angka tungganingku do manangiangkon au, hurang luar biasa. Jala memang keluarga ni pandita do hita sude. Rata-rata sian hami tarlumobi nang angka ni on keluarga ni parhalado. Alani i yakin do au, molo ida-ida denggan ni angka nasa roha i marpambahenan na burju, hatana be diparbaga Debata tu na marsarohana pasu-pasu na godang, i ma roha na sonang. Alani i, di hamu rajanami, angka tulangku, angka tungganingku, saluhutna dison, pamasu-masu ma tondimuna tu hami angka ianakhon beremuna, ibeberemuna na ro dison dohot na so ro dope. Anggiat ma sitorop pinompar hami jala angka na bisuk na pesta pinomparnami songon hamuna angka tungganingku dison. Horas ma hami beremuna, pamoruonmuna, horas ma hami hula-hula, hamuna hula-hulanami. Amang pandenami. Baen hami do gondang mula-mula, marmula angka na uli dohot na denggan di hami na marhula marboru. Baen damang. Nunga dibaen damang be, naeng mangaliat ma hami mangido pasu-pasu tu angka hula-hulangkon. Baen damang ma dohonon tusi. Manang boi baenonmu kasihnya, kasihnya tak pernah, kasihnya seperti sungai. Seperti air, seperti sungai. Baen damang. Debatana, asi ni rohana di bagasan sadari on. I ma na ro hamuna borungku, borunami, berengku, ibebere, na bodari, nunga ro hamuna pasahathon hata angka dongan-dongan tu hami hulahulamuna, tulangmuna. Asa las rohanami tu bereng hami, tarlobi ahu ma tulangmu. Na tulangmu on. Di hamuna, hubereng do hajalaon ni roha. Las rohangku mamereng hamu. Bosok rohangku na sadari on tu ro kabari alai hubereng hamu. Las rohangku mamereng angka boru berengku. Ingot hamu do na tinonahon Ompu Bornok Doli tu hamuna angka ianakhonnami. Sai anggiat tong martinangi Debata. Dioloi angka pangidoanta. Dipasupasu hamu. Dilehon di hamu angka ganjang ni umur, tamba ni pangkat. Angka siulammu dilehon Debata. Pangidoannami tu Tuhan i. Anggo na mangalehon Tuhanta do, mangido do hamu. Jadi di hamuna, mansai las rohangku, na pe songon nangkin tarlobi songon boru na matua dohot parsibongi. Marison. Mauliate ma di hamuna, bereng hami do las ni rohamuna i, sada ni rohamuna i. Ahu dokkon na bodari. Boi do paramadi tingkina boru. Dok di na bodari. Di tingkina. Na hudok disi, mauliate ma. Hamu do sipangasahononnami. Dukacita dan dukacita. Ditanamhon Ompu Bornok do i tu hita saluhutna. Nang songon i Ompu Sapuran. Anggiat ma antong martinangi Debata. Di hita pangidoanta nang songon i, nang pe boru hamu, ajari-ajari hamu, siajar-ajaran hamu dohot angka ianakhon. Na bisuk do ianakhon, na bisuk do. Dohot na bodari, na pogos do hita, alai na mora di roha. I ma Ompu Bornok. Jadi, puji Tuhan, mauliate ma di Debata. Nangkin i taruhon tamonan on, taruhon. Na taholongi on, na butu on. Tu inganan parsatongkinan. Naung taparade di huta di na hornop. Nang pe kembara saotik, holan dibereng ahu, manang adong na hurang, holan dibereng pe ahu, nga tung hurang. Ndang hea hualap abangku. Nang cerita do disan, boha sejarah ni ahu dohot abangku saotik da. Hea do ditarik jolma pinggol di abangku on. Ndang parbado, alai ahu. Adong do garakku saotik. Tarik pinggolna. Hubalbali ma jolma on, na manarik pinggolna i. Sampe magurup abangku i. I ma saotik sejarah ni hami na dua, nion abangku on, na burju do. Ahu adong do tampangna saotik. Alai, ndang olo hami toko-toko, ndang boi hami diganggu na dua, hami na dua. Jadi, i do na olo sejarahna saotik i di hamu angka berengku, bereng hamu sandiri do i. Na saleleng on, nang songon i pe dung na laho ibana. Adong do tona ni ibana sebelum berangkat ibana, sian jabu, teleponan. Adong do siulaonmu, anggi, laho nama ahu, laho nama ahu, na mate nama ahu, adong siulaonmu. Ahu pribadi ma dohot ibana na mambuat i, aha siulaonki, lehon Debata ma, tangiangkon hamu ma. Sarupa do sahitna. Maaf satongkin, jantung. On lilik sahitku, alai gabe parjolo ibana. Di ahu, itulah yang terbaik buat Tuhan. Tuhan berkehendak. Manusia berencana, Tuhan yang berkehendak. Jadi, i ma di hamuna, molo nangkin i, las rohangku, tu hamuna angka gellengku sasudena na huhaholongi hami dohot angka berengku. Sai anggiat ma antong di hamuna angka bisuk dohot gogo, angka tamba ni pangkat di angka pansarian laho mangoloi hami tulangmu, hulamu. Sai anggiat ma antong dilehon hahipason dohot angka anakkon, kompak hamuna. Molo dia sungkun hamu ahu, dia siulaon, boi dope huula sasaotik, nangkin naung matua. Niat ma Debata hudokkon 69 taon, 4 bulan ma hami dohot ibana lewat hurang 4 taon. Jadi puji Tuhan ma, ima sidohononku tu hamuna, sai anggiat ma antong martangiang Debata di hita saluhutna di ulaonta sadari on. Sai dioloi ma angka pangidoanta tu angka ari-ari na mangihut. Mauliate ma, ima hata sian ahu tu hamuna angka berengku, angka gellengku di bagasan ni botari on. Mauliate ma. Boru, bere saluhutna. Sian hami tulangmuna na jongjong dison, angka baomu, tunggananmu saluhutna ma hami dison. Mandok mauliate do hami tu hamuna saluhutna ianakkonnami. Hubereng hami renta ulaonta, ndang alani hami na bodari nunga hudokkon tu hamu. Tungkol-tungkoli hamu hami, songon goar ni ianakkon ate. Tungkoli hamu do hami tongtong di bagasan ni tingki on, alani hubereng renta mora-mora do hamu suruon. Nang pe sai songon na muruk hami manuru hamu, tor mengkel do hamu angka borungku, berengku, ianakkonnami saluhutna. Mauliate ma di bahat rohanami di hamuna saluhutna. Laos diboan hamu dison mual na tio rap dohot mual na tonggi. Mauliate ma di hamu saluhutna angka ianakkonnami. Anggiat ma songon na binoanmuna on pasu-pasu sijaloonmuna, tu tiona tu tonggina ma pansarian pansalonganmuna angka ianakkonnami saluhutna. Ianakkon hamu tu dolok dapotan ampa pagana lomak. Ia turun hamu tu rura dapotan mual hamu mual na tio. Na tinggal di huta diramoti Tuhan, na tinggal di pangarantoan tongtong diramoti Tuhan. Ditambai Tuhan ma angka pangkat di hamuna saluhutna. Di partani dipasu-pasu Tuhan ma angka na niula ni tanganmuna. Di huta na so jadi mahua, di balian na so jadi marmara. Asa dohononnami ma songon na tua-tua, situmbur ni pangkat ma inna tu situmbur ni hotang. Ia tusi hamu ianakkonnami, borunami, berenami saluhutna mangalangka. Sai tusi ma hamu dapotan angka pansamotan. Alani angka boru, bere, annon ndang na simpul dope ulaonta. Dung tataruhon annon tulangmuna on, adong dope annon parjambaran na hombar sijaloonmuna, asa hupatorang saotik parjambaran mulai na pinungka ni ompunta sijolo-jolo tubu i. Molo parmusiknami, asa molo jo hami laho pasahathon angka pasu-pasu tu ianakkonnami on. Martangiang hami tu Amanta Martua Debata, anggiat ma dung hutaruhon hami dahahang on dilean Debata di hami angka na pinarsiaphon na rohanami. Baen damang ma musik mardalan i asa dilean hami laho mamasu-masu ianakkonnami on. Baen damang ma na i. jalo be pasupasu ni sian angka hulahulanta dison. Sahat ma tu hita ampe ma i di sambuluanta tuak di abaranta. Anggiat ma tu joloan on martangi marbinege ma Debata di sude tangiang pasupasuna na pinasahat ni angka hulahulanta dison. Sambola langit inna pasupasu ni hulahula. Dibaen i, amang pande nami. Mula so salah baen damang ma. Gondang na sahat atas paduhon ma tu sitio-tio.